Arian? Yun na. Diyos maray na hapon po. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalus po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. Heart so filled with sadness, Saint should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless are, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless are, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His Save your anointed. people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of.
Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami.
Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for passing the CELE board exam ni Franz Anthony Grajeda, for the gift of life of Cherry ni Marge. Pasasalamat kan mga minasunod, Orlains family, Gesmundo family, Mr. and Mrs. Ryan Calieja, Seriza and Benjamin family, Clarice Lianza, Haji family, asin Sheila o Buwan. Espesyal na mga kahagadan for safe travel of brother and family ni Agnes Almonte, for continuous healing of Mary Joan and Milagros Gesmundo, kan Gesmundo family, for career and studies, kan Ricuenco and Valmonte family, for work and career, kan Peralta family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalab, for All Souls kan Gismondo family, ki Severina ni Marge, ki Roberto kan Guyena family, ki Amparo asin Wenceslao ni Agnes Cipriano and children, ki Salvador asin Reynalda, ni Luz R. Pacheco, ki Victorina ni Clarita Del Reo and family, ki Aurea Ildefonso and All Souls kan Benitez family, asin ki Ray ni Carol Bernadette Calios. Diyos maray na banggi po sa indugabos mga tugang ko ki Kristo. Ngunyan, Webes sa ikaduwang simanakan Adbiento. Magtilindog po sa pagpuon. Manhattan langit matato, magkumaw mga banwan, buksan ang mga pintuan, magkawin
Good evening. Good evening too, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikaduang simana sa panahon ni Adviento, Huwebes, special niya itong idinudulot ining Santa Misa, sa pag-arang, paghagad kan tabang, asin pamipikan sa tuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Mga tugang tanganing kita po gabos, na uya digdi, pagkani kong mag-celebrar kaining mga banal na misteryo, sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita, kagurangnan pakitan yuga, an samong mga puso, sa pag-andam kan mga dalan, kan sa imong bugtong na aki, tanganing sa iyang pagdatong magkanigo kaming maglingkod sa imo, sa malinig na isip. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahada sa pagkasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ako ang kagurangnan sa indong Diyos, napupugol ko ang sa indong toong kamot, asin sinasabihan ko kamo. Dai kamo matakot, tatabangan ko kamo. Dai ka matakot, Hakob, ulod na makaherak-herak, Israel, kuto na daing halaga. Tatabangan ko kamo, olay nin kagurangnan. An banal nin Israel iyoan sa indong paratubos. Uya, gigibun ko kamong pangginik. Bago asin matarom na pangginik, sa indong giginikon, asin roronoton ang mga bulod, asin ang mga bukid, gigibuhon nindong siring sa ata. Sa indong hihimalidon, asin ipapadpad sinda kan duros, patin iwawarak sinda kan makusog na paros. Alagad kamo, mag-uugma sa kagurangnan, asin magmumuraway sa banalin Israel. Ang mga dukha asin daing sukat maghahanap nin tubig, asin daing makukua, an sa indang dila maaalang sa paha. Ako, ang kagurangnan, mahinanyog sa inda. Ako, ang Diyos ni Israel, dai mapabaya sa inda. Papabuluson ko ang mga salog sa mga kapatagan na daing tubig, asin ang mga burabod sa mga kababaan. Ang kadlagan gigibuhon kong danaw, asin sa alang na daga, mabuladbukad ang mga tubig. Sa kadlagan, itatanom ko ang mga kahoy na sedro, akasya, asin olibo. Sa lantad, matanom ako nin kahoy na hunipero, asin ulmo, kataed nin sipres. Tanganing mahiling asin mamidbid,
mamasdan asin maisihan nin gabos na tawo, na ini ginibo kan kamot nin kagurangnan, linalang kan kagurangnan nin Israel. Tataraman kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. O umawon ta ka sa kuyang Diyos asin hade, umawon ko an sa imong ngaran, saggod paman. An kagurangnan marahayon para sa gabos, maheherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. An gabos mong linalang magpapasalamat sa imo, an gabos na banal mag-oomaw sa imo kagurangnan, ibabareta an mamurawayon mong kahadean, asin an sa imong dakulang kapangyarihan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Ipamidbid sa katawohan ang mga gibo mong ngangalasan, asin ang kamurawayanin sa imong kahadean, an sa imong kahadean, daining kasagkoran, magdadanay sagod paman an sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawohan, totoong sinasabi ko sa Indo, mayong tawong namundag sa kinakban, na urog kadakula kay Juan Bautista. Alagad ang pinakasadit sa mga tawong pinaghahadean ng Diyos, mas dakula pa kaysa sa iya. Puon kan panahon ni Juan, sagkod ngunyan, ang kahadean ni Diyos nagtitios nin persekusyon, asin buot agawon nin mga tawong makusog. Ang gabos na propeta asin ang tugon naghula sagkod kay Juan. Kung matubod kamo siya, iyo, an Elias, na madatong. Ang may talinga sa paghinanyog, maghinanyog. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good evening. Pakigreet daw po kan sa tuyang mga katain na good evening. Sa tahaw po kayo ning inaapod niya itong Christmas rush. Grabe ang traffic sa luwas, lalo na ngunya na mauran. Grabe ang pila sa groceries, may bakalong ka lang sa wrong item. Kalabao na ang pila. Magayunon po ining ibanghelyo ngunyan na maging inspirasyon as in guide. How do we really prepare for Christmas? And ang Advent guide na itinatao po sa tuya, iyo si Juan Bautista. Since last week, first week of Advent, the person and image of John the Baptist, tigtatao po sa tuya tanganing maging arugan. Ngunyan na nakita nagaandaman sa pag-abot kan Pasko. Last week, we've been hearing John the Baptist shouting in the desert, prepare the way of the Lord, make straight His paths. Tanosa, andamaning do andalan kan kagurang ng tanosa an sa iyang aagihan. Repent, magbakli, o magbago. Sa paghiling mo, nagbago ka na? Handa ka na daw mag-ako kay Kristo, ngunya na Pasko?
Sabiha iyan sa kataid mo, Christmas na, magbago ka na. Sabiha sa kataid. Christmas na, magbago ka na. That is precisely the kind of preparation that John the Baptist would like to tell of all of us. Ang preparasyon, bakong gayo, pisikal o material. Alagad ng preparasyon, dapat preparasyon kan sa diri, puso, asin buhay, tanganing kita maging maninigo na mag-ako sa regalo nin paratupos. Magbago, tanoson, andalan kan sa tong kagurangnan. The problem with us, ang focus kan sa tuyang preparasyon is more on the physical side or material side instead of the spiritual one. Di ba? Sabi kan sa rong post na nabasa ko sa Facebook, nagsiselos na daapo si Kristo ki Santa Claus. Tantigaharalat kan mga tao, bako lang kan mga agi, si Santa Claus. What do we prepare for? What do we anticipate? Ngonya na panahon, bonus, 13th month pay. Diba? Christmas gatherings and reunions. These are the things that we are excited about. Ngonya na Pasko. But are we excited to really welcome Christ in our lives? Maliwanago na ang kapalibutan sa Peñaranda Park, kang saro, nagpailaw na. Pero ang puso mo, padagos na madiklom. Dahil ta siguro na ika pa nakakapagpatawad. Up until now, you are too proud about yourself. Hanggang ngunyan, selfish ka pa rin. Sa paghiling mo, matatawan ta daw nin tamang lugar an sa tuyang kagurangnan, sa tuyang mga puso without disposition. And as the gospel for today would like to remind all of us na ang tunay pong disposisyon na ipinahiling ni Juan Bautista, iyuman ini ang disposisyon na dapat igwa ang lampang saro sa tuya. Na ang tunay palan, na tigaapod niya tong bida, ang tunay na dakila, itong tawong tahimik lang. Kaya nga ni inumaw kan sa tong kagurangnan si Juan Bautista, sabi niya po, mayong tawong namundag sa kinaban, na urog kadakula kay Juan Bautista. Yet John lived simply. He stayed out of the spotlight. Simplihon lang so sa iyang buhay despite the fact na sinabi kan sa tuyang kagurangnan that John the Baptist is the greatest born of women. May mga tao na mas hidaing titulo. Gwa kong na-observe digding para simba sa St. Jude. Hindi ko siya midbit, pero nahiling ko, permi siyang amay, and pinaka-late man maghali. Dahil isa na siya nagigirong. Sabi ko, simplihon ang tawong ini. Dahil midbid kan kadaklan. Dahil aram kong sisay siya. Pero dahil nga ni siya napapansin minsan. Pero sa paghiling ko, sa langit, midbidon ang sa iyang pangaran. Sabi nga ni kayan, tahimik sa mundo, pero trending sa langit. Bakong iyan man dapat kita? Arog kaiyan ang dapat na disposisyon na dapat igwa ang lambang saro sa satuya. Ngunyan, na nagaandam kita sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Because basically, the gospel for today reminds us that greatness in God's eyes has nothing to do with applause. It has nothing to do with popularity. Bako dahil sikat ka, dakula ka man, sa mata kan Diyos. Bako dahil sikat ka man, duman sa langit. Ang tunay na apong kadakulaan, nagtatalubo when we choose humility, when we choose honesty, and quiet service. Iyan mismo ang ipinahiling ni Juan Bautista. Taan kusog nin sarong Kristiyano is not measured but by how loud
or famous you are, but how faithful you remain even when unnoticed. So, suggestion, kunyan daw pong aldaw, pag uli mo, magibo ka daw po nin sarong karahayan na daing ibang nakakaaram. That is an indication of humility. Kita kaya pag nagigibo ng karahayan, perming naka-selfie, naka-post sa Facebook, tigahalat permi su like, tigahalat su share. Yan. Do some act of goodness na daing nanonotice kan tao. Do some act of kindness without expecting something in return, without expecting any recognition, or without expecting any gratitude or reward. Yan siguro ang magayon. Last point, tigli sa gospel, sabi kan sa tuyang kagurangnan, ang kahadean daan ng Diyos, bako duman para sa mga tamad. Ang kahadean ng Diyos, para duman sa mga maisog, asin determinado na makamtan ini. Ibig sabihin, bako sapat itong gusto ko kan kahadean ng Diyos, wishful thinking lang. Habukan sa tuyang kagurangnan, na puro lang hoping, dapat meron din daw na doing. There is that doing part. May kaipuhan kitang gibuhon. Para ulit-ulit ko ini, lalong-lalo na digdi sa St. Jude, there are a lot of devotees na nagdidigdi, lalong-lalo na po pag may board exam. Pero may kuting sasabi sa inda, na bako sa na dapat gabos pangadji, na tabangan mo ako, Lord, tabangan mo ako, St. Jude. Dasal ng dasal, walang aral. Dahil man nagre-review. Yan. Sabi baga kang sarong sikat o popular na kasabihan, God helps those who help themselves. Ang Diyos nagtatabang sa mga tawong tigtatabangan maninda an sa indang sadiri. It should be prayer plus effort. Hindi lahat prayer lang. So one suggestion, in line with this, ngunyan daw po sa context kang Advent, at least think of a bad habit or bad attitude na yaon sa imo na gusto mo pong i-eliminate o halion. Sabi kan sarong nabasa ko, speaking about vices or bad habits that we have, ang mga lalaki ang mga vices or bad habits, ABS. Ang mga babayi, CBN. Ang ABS, alak, babae, sugal. Ang mga babayi naman, CBN, chismosa, bungangera, nager. Yan. Arin duman sa mga ugaling asin bisyong ito, ang gusto mong halion, ngunya na Pasko, bakaan sa imong pagiging reklamador, pagiging tamad, pagiging utikon, paralibak, para palakop nin fake news. These are the things that we should try to avoid and fight. Lalong-lalo na nagaandam kita sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Gusto ko pong marumduman ta na ang gusto asin linalauman kan Diyos na sa iyang mga disipulos, ito pong handa na makilaban sa anuman na tentasyon asin karatan. Itong sa tahaw kan mga pagbalo, nagpapadagos man giraray. O maski pirot na, nagsisimba man giraray. Di ba? Asin itong mga tawong padagos nagpipili kung ano ang tama. Maski nga ni kung minsan, ang pagpili ka ini, minakausanin inconveniensya sa lambang saro sa satuya. So namumutan kong mga tugang, let us remember this. The kingdom of God belongs to those who stay humble. The kingdom of God belongs to people who keeps
on fighting for what is right. So ini ang nagadon niya tong grasya sa satuyang kagurangnan. Na magkaigwa mang lugod kita nin kusog buot, tanganing isabuhay ang satuyang pagtubod. Pagtubod that is coupled with action. Pagtubod na nagdadara sa tuya na pilion kung ano ang tama. Gibuhon kung ano ang kabuutan nin mahal na Diyos. Just like what John the Baptist did in his lifetime. Amen? Sagaran ka na mga aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Sa kahurangan, magdulot kita, malinig ang puso at ang ipagkamot sa Diyos na saktong kamuhos. Mananong na si Kristo sa luyang atin, ang nangunan niya tuhan sa iyang galang. Ang bilog na banwan, tapos magkukyan. Uyan ang kaligtasan. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na simba. Kagurangnan, namimibi kami, pakiakuhaan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulit at tinutugot mong maging mahusay an sa mong debosyon ngunyan na panahon. Papagkani ko na ini magin para sa mo premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Patanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikadwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan gabos na santos, asin angeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga upo, ang langit at sindagan, Panokan sa imo, kamulawayan. Husana, husana sa kaligtasan. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Palalan na ninarigin, sa ngaran kan kagurangan. Husana, husana sa kaligtasan. Husana, husana sa kaligtasan. Husana, husana sa kaligtasan.
Kagurangnan, ikananggadan banal. Burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa ibong nga espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkua, din tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa ido. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagat mo kagurangnan, ipinapamadental niya mo. At pagkabuhay mo liwan, ipinakawalan. Sa kunay Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom dumagkagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girom duma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos. Na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Hasinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot,
namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihiras sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Salakan Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kinabang, kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kinabang, kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpapala, kan mga kasalan kan kinabang, awi kami ni kanunino. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumaya. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Liwanag sa kadiklaman, O Kristo sa kaburangan. Magdaraw ka sa uyang puso, maghaday ka sa
Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar, dahuli ka ini kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinabanon na bagay, ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langiton, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 25,579 pesos and 75 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,475 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,927 pesos and 95 centavos. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-atinder nin Advent Recollection sa aga, Disyembre 12, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Sa Disyembre 13, aldaw nin Sabado, ang Bicol Voices Choral magkakaigwa po nin free concert pagkatapos nin alas 6 na misa sa pagkabanggi digdi sa satong parokya. Iniimbitaran po kamo na maging parte kan Angel Tree program. Ini po sarong holiday assistance program na ang laom iyo po ang makatabang sa mga beneficiaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo na sasabing programa, iyo po ang sanggatos na PWD. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang donor, matao po ning impormasyon sa opisina kung si Isay ang napili ninda na tawanan nin regalo. Ang deadline po kan pagtaon nin regalo sa Disyembre 14. Asin ang pagdistribuer nin regalo gigibuhon sa Disyembre 20 sa LCC Activity Center sa oras na alas 9 sa pagkaaga, sagod alas 12 nin udto. Para sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Mapuuna po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagud po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagud 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Dain na pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maut po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwa po nin fundraising activity ang satuyang parokya na may temang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para sa ibang impormasyon, manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Siring man, sa Disyembre 24 aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia
gigibuhon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw ning Pasko, ang mga schedule kan misa iyo po ang mga minasunod. 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 600 pesos, 550 pesos, limang 500 pesos. Halimang ki Janet Oceana, 500 pesos. Sa GCash, 10,400 pesos. Kay Ray Gianan, 2,000 pesos. Kay Jarius King Segara, 1,000 pesos. Asin ki Marilet Bernice and Elna Baisa, 500 pesos. Diyos, mabalus po. Tomorrow po, during the recollection, iyon po yan ang please grab that opportunity or chance tanganing kita makapag-kumpisan sa kan mga magayon na preparasyon. Sabi ko kasubago, preparasyon kan sa tuyang mga puso, asin kan sa tuyang mga buhay. So while the recollection is ongoing, we invited some priest na magpapakumpisal po dyan sa likod habang nagre-recollection po digdi. So, I would like to encourage you na mag-attend po kang recollection sa aga para sa pag-andam niya to sa pag-celebrar kan Pasko. And gusto ko man po kamong encourage na suportahan ining saro kan mga programs kan sa tuyang parish ngunya na Christmas na makatabang lalong-lalo na duman sa mga mayong kakayahan na maako itong mga wishes ninda ngunya na Christmas so we can be their angel ngunya na Pasko. So nakasabit po digdi ining mga stab. Yaon po dyan so sa indang mga wish list. So listakan sa indang mga wishes and after na makuata po yan, isubmit sa opisina para may record po an sa indong pangaran. And as announced, December 14 ang last day para isubmit and sa tuyang. So first round, 100 beneficiaries na ubos na po. And this is the second round, the additional 50. So, mga simple man lang po ang mga wishes ninda. May nahiling ako dyan, laptop, mga arog lang. So, iPad, so pakicheck na lang po. I think mga simple lang, bola, sa mga aki po, bola, sapatos, kasiring lang po kayan. Mayo man po gayod na laptop. Igwa man akong nahiling na cellphone, pero sugamit na daa. So, luma ng cellphone, basta daa, may Bluetooth. O, nahiling ko dyan. So, baka may luma ka ng cellphone, nakagilid naman lang. So, ining mga aking ini, okay na sa inda, basta may Bluetooth, maka Spotify gayod. So, solved na sinda. So, please, ini man ang wayta para maisabuhay taman ang diwa ng Pasko. Basically, Christmas is sharing, God sharing His Son to us. And now we are also asked to do the same. And please also take note of the free concert sa Saturday. Bring your family with you, your friends with you. 7 o'clock in the evening after the anticipated Mass sa December 13. Yan. So, libre po ining concert na ini na itatao po sa tuya kan Bicol Voices Choral. So, please also grab this opportunity na makaibahanan sa indong pamilya na maharanahan sin mas mamate ta ang Espiritu kan Pasko. Salamat po sa mga naglingkod. Salamat sa mga sponsors kang misa. Sinsagabos po sa indong nagsimba despite the rains sa duwas. So, yaong kita digdi nakukuha niya to sa tuyang sadiri sa tubangkan sa tong kagurangnan. Diyos, ang magbendisyon, asin magbalus po sa indo kapos. We all stand for the final blessing.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan dugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Thank you and good evening po.